Moien Nathalie, wéi geet et? Du gesäis e bësse midd aus. Moie Marc. Jo, ech sti fréi op. Um wéi vill Auer stees du op? Normalerweis stinn ech um 7 Auer op, mee mëttwochs a freides stinn ech schonn um 6 Auer op. Ech stinn och um 7 Auer op an da ginn ech an d'Dusch. Duerno drénken ech séier Kaffi an da fueren ech op de Büro. Normalerweis drénken ech och doheem Kaffi, mee mëttwochs a freides hunn ech keng Zäit. Ech ginn an d'Dusch an da fueren ech direkt op d'Aarbecht. Ëss du moies näischt? Nee, ech iesse moies näischt. Ech drénke just eng Taass Kaffi. Ech iessen eréischt an der Mëttesstonn. An der Mëttesstonn ginn ech dacks mat Aarbechtskolleegen an de Restaurant, mee heiansdo iessen ech just e Bréitchen. Ech iessen oft ze Mëtteg doheem. Nomëttes schaffen ech net, da ginn ech akafen an ech maachen de Stot. No der Aarbecht ginn ech och akafen, mee de Stot maachen ech de Weekend. Wat méchs du owes? Owes kucken ech d'Tëlee oder ech liesen e Buch an um 7 Auer iessen ech zu Nuecht. Ech léieren owes nach eng Stonn Englesch, da sinn ech midd. Ech iessen eng Klengegkeet an um hallwer 11 ginn ech an d'Bett. Du gees fréi schlofen, ech ginn e bëssi méi spéit an d'Bett. Sou, elo ginn ech an d'Stad nach e puer Kommissioune maachen an da fueren ech heem. Schéine Weekend Marc. Merci gläichfalls.